Nyob zoo os, nyob zoo lub tshiab na, cov me phooj ywg sawv daws. Hnub no ces ntuj tshav tshav kawg li os. Ntuj tshav tshav mas kho siab tshaj plaws na. Kuv Maiv Xis Yaj rov qab los ntsib nej dua, ntev ntev kuv mam tuaj ib zaug xwb os cov me phooj ywg. Ntuj mas los los nag tshaj plaws, tsaib no ces kuv tu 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 tu, tu nthua nthua tej me nroj qab vaj tsib taug. Ib xyoos ntuj nag no mas kuv mam nim nthua ob peb lwm thiaj tsis fab os. Xyoo no kuv ib leeg lawm xwb ces zoo li kev nyuaj siab ib puas tsav yam yog kuv tag nrho. Kuv nyuaj nyuaj siab kuv los tu tsis tau kuv lub me qab vaj tsib taug no fab fab kawg li na. Luag yuav hais tias kuv tub nkeeg no los yog, luag yuav hais tias kuv tsis khoom tsis tau tes no los yog. Xyoo no es kuv muaj muaj kev nyuaj siab lawm es kuv ib leeg xwb ces kuv thiaj li tsis los tu tej me no lawm es fab fab kawg lawm os. Es yus xav tias kav liam es fab los nws fab nws pom chawj, yus yeej tu tsis tau npaum li, yus ib leeg xwb ces yus ib sab ua niam ib sab ua txiv xwb ces yus yeej tu tsis tau npaum li no thiaj li tsis tu lawm os lawm. Thaum yus tau tau zoo nyob yus tsis nyob yus twj ywm es yus niam mus txob txob tej niag txiv no es los ua rau yus lub neej liam sim tag. Es muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav los luag tsis kev qhaim li. Es luag muab ntxiv muab ntxiv muab ntxiv xwb es ua rau yus lub neej nyuaj nyuaj siab ces thiaj li tsis qab siab los tu tej me qab vaj tsib taug es fab fab lawm os. Nej pom los nej ho txhob xav li cas na. Nram no ces kuv cov me nyuam nyob nram no, kuv cov me nyuam ua si kuv xaum tsis khov xaum, txhob nce tej ko tsis khov li. Tsum kiag, cov ntoo ko mas yeej tsis khov li na. Kuv lam ua lawj taub rau xwb os, nej txhob mus nce txhob dai ua viav vias kiag. Yus ua ntej ces lawv lawv qab ntag. Tim yus ntag lawm. Nram no ces kuv cov me ntxhais lawv ua si nram no, lam muab yees yees cia, lwm hnub es lawv tau saib os. Tus hnav tsho liab no ces me ntxhais hlob, kuv tus me ntxhais me ces tus hnav lub tsho txaij txaij uas nkauj nkauj ntxawm ntxim ntxub no ntag. Lawv mas ua si niam tais yawm txiv yam thaum ub yus. Yees nej saib seb, thaum yus tseem me me aiv mas yus ua si li lawv ua si no mas lom zem kawg li tiag. Ua zaub ua mov, mus de nroj los ua nyiaj, mus ua li lawv ua niam tais yawm txiv no tiag li no ces ua niam tais yawm txiv. Me nyuam Hmoob toj siab, me nyuam Hmoob npaj noj ua si mas lawv mas lom lom zem kawg. Koj ua dab tsi nkauj ntxawm? Nws mas ua ua si mas tsis khoom saib yus li yom. Thaum ub yus mas me nyuam yaus li lawv no los yus kov kov hmoov av mas yus ua niam tais yawm txiv muaj me nyuam tub me nyuam ntxhais ib yam li no mas ua si los lom zem mas twb tsis nco qab noj mov tag nrho li os. Nim no pom yus tej me nyuam no ib pliag ntshis xwb yus twb yug tau ib pab zoo li no mas lawv kho siab kawg. Yeej xav tsis txog tias yus zoo li no li tiag. Muab yees yees cia rau lawv tau saib, muab yees yees cia rau lawv tau pom hais tias thaum ub lawv ua si zoo li cas na. Nej ua si tas mas nej nqa nej cov tais ko mus tso deb deb a, nas this a. Tso tso ntsaws rau ntawd na. Tus me nkauj cua mas ua ua si nrog lawv thiab os, tsis quaj kiag. Muab thaij ces hnub nej tau saib, hnub nej ua ua hluas nkauj ua ua hluas nraug ces thiaj laib saib. Yog Xuv yog, yog, hnub Xuv tau saib lawm yog Xuv yog, mas yog, yog Cua yog. No. Txhob kom aib li na ha. Nws, nws, nws. Txhob ua li ko, lo lo av na. Cua, koj puas hnov? Txhob kom. Xyoo no kuv tsob taub tsis zoo li. Tsob taub mob mob li, txhob li mas ntshe twb puv lawj tas. Xyoo no kuv tsob taub tsis zoo kiag li. Tshav ntuj nrig xwb os lawm. Nim tshav ntuj nrig kho kho siab li os. Tej me ntsis qos ntoo mas nim ntxoov lom zaws no zoo thaum ub yus yuav mus, me nyuam yaus yuav mus ua si hauv hav qos ntoo. Tus me maum qaib, twb hais tias pob kws tsis zoo thiab ces tsis zoo ces kuv yuav muab cog zaub no lawm tab sis mas haj tseem txiav tsis tau tag cov pob kws no kuv yuav muab khawb cog ib ob pas zaub no, tsis muaj dab tsi noj. Yuav muab cog ib ob pas zaub thiaj li tau noj no. Tshav ntuj mas kub kub tshaj plaws li. Tus me maum qaib, tus me maum qaib no mas coj me nyuam zoo zoo tshaj plaws. Yus ces zoo li tus me maum qaib na, nej hnub coj yus cov me nyuam mus rau kab noj rau ub rau no, yus txog twg yus coj txog ntawd lawm. Ces yog cov me nyuam tom no ntag, yog yus cov. Txawj ua si os, peb cov me nyuam no mas muaj ib xyoos ntau, kuv tus me ntxhais no muaj ib xyoos thiab plaub hlis no xwb mas txawj txawj mus nrog lawv ua si, kom hmoov av ua ub ua no li os. Cov hlob ua cas mas lawv ua cas, lawv ua cas mas nws ua cas thiab. Txawj mus nrog lawv ua si. Tus ua li cas muaj tas. Ua tsi kov no? Ua tsi li ko? Ua maij los? Koj ua maij maij las?